Балаҕан ыйын сүүрбэһиттис күнүгэр Россия үрдүнэн иитээччи уонна оскуола иннинэ үөрэхтэрин үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар балаҕан ыйын 21 күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри декада ыытыллар. Декада иитинэн тустаах үлэһиттэргэ улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музейга быыстапка төгүрүк остуоллар тэрээһин буолар. Быйылгы үөрэх дьылыгар улуус 38 үөрэх тэрилтэтигэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһининэн 2546 кырачаан оҕо саадтарыгар сылдьар. Күн бүгүн Майаҕа уонна Аллараа Бэстээххэ оҕо саадтарыгар уочаракка туруу үрдүк көрдөрүүлээх. Маныаха улуус итиэннэ республика салалталара болҕомто уураннар эбии миэстэлэри, группалары тэрийэргэ, уочараты аччатыыга сөптөөх үлэни ыыталлар. Быйылгаттан бу уочараппыт сүрдээх элбэҕинэн сибээстээн арендаҕа атын помещениялар уонна объектар ылаттаан эрэбит. Бу ылбыт объектарбытыгар билигин пока бэлэмнэнии үлэлэр бара тураллар. Ол курдук ремоннар ытыла тураллар. Уоннаттан алтынньы ыйтан бу помещенияларга оҕолору ылыахпыт диэн былаанныыбыт. Кэлиҥҥи сылларга улууска урбаанньыттар бу хайысхаҕа үлэлэһэллэр. Майаҕа Алексеевтар дьиэ кэргэн үс сыллааҕыта Чугастааҕы ыалларын уонна бииргэ үлэлиир коллегаларын оҕолоро сиэннэрэ оҕо саадыгар хабыллыбакка эрэйдэнэллэрин көрөн, чааһынай оҕо саадын арыйарга санаммыттар. Бастаан утаа биэс оҕоттон саҕалаабыт буоллахтарына, бүгүн Күнчээн чааһынай оҕо саадыгар 15 кырачаан сылдьар. Биһи программабыт присмотр и уход диэн. Ол гынан баран, оттон оҕолор химир манна үөрэхтээх воспитателлар үлэлииллэр, онон химир үөрэтэллэр, үчүгэй утренниктар буолаллар. Онтон астарын-үөллэрин уонна оҕо сылдьар туга барыта санитарнай норма уонна быраабылаҕа эппиэттиэхтээх бастатан туран, биһи кырачаан дьоннору бэйэбит ответственность ылабыт. Төхтүр бөһүөлэгин Мичил уһуйааныгар түөрт бөлөҕүнэн 75 кырачааны сүүрбэ түөрт үлэһит көрөр-истэр. 13 анал үөрэхтээх педагогтар күннэтэ оҕолору үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйаллар. Биһи үлэбит сүрдээх эппиэтинэстээх, хас биирдии төрөппүттэрэ кытары бииргэ үлэлэһэн, хас биирдии оҕону сайыннаран, кинилэри саҥа ырыа-хоһоон үөрэтэн, күн аайы кинилэри кытары үлэлиирбитин биһиги иитээччилэр олуһун диэн таптыыбыт. Оҕо саадыгар оҕолор ырыаны, үҥкүүнү араас хайысхалаах дьарыктара баралларын таһынан оҕолор олоҥхону толорорго холоноллор. Улахан уолум быйыл улахан бөлөх буолла. Быйыл кырачааммытын биэрдибит бу детсадка. Олус диэн сөбүлүүллэр детсадка сылдьалларын, элбэх билиини ылабыт, оҕолору кытта алтыһаллар, саҥа табаарыстаналлар. Олоҕун оҕо иитиитигэр анаабыт Төхтүр оҕо саадыгар өр сылларга иитээччинэн, онтон сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит ветеран үлэһит Евдокия Плотникова үлэлээбит детсадыгар ыалдьыттаата. Материально-техническэй база сүрдээн хайынна. Онуттан урут мин халайбыт буоламмын бу бу кэнники бу кыргыттарга үлэбин хааллараммын, киилэр ону салгыы үчүгэйдик үлэлии сылдьалларыттан үөрэбин. Улууска балаҕан ыйын 21 күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин үлэһиттэрин декадата ыытыллар. Декада иитинэн тустаах үлэһиттэр араас тэрээһиннэри ыыталлар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.